Assalamualaikum teman-teman. Jumpa kembali dengan ayam pelangi bocil. Nah, teman-teman, sebelum menonton jangan lupa subscribe untuk mendukung channel ini agar ayam bocil bisa berkembang. Terima kasih. Nah teman-teman, ini rumahnya ayam bocil bagus sekali teman-teman. Halamannya juga indah, banyak mainannya, ada mobil-mobilan, ada robot, lucu sekali. Banyak bola warna-warni juga teman-teman. Tuh bagus ya. Nah sekarang kita langsung buka rumah yang warna merah. Iya, ada siapa di dalam? Tok tok tok, tok tok tok. Ya, dia. Ada ayam warna hijau teman-teman. Wah ini lucu sekali, ayam bocil warna hijau. Nah ini yang pertama keluar dari rumah warna merah teman-teman. Nah dia ini dekat-dekat dengan mobil-mobilan, mungkin mau bermain dengan mobil-mobilan yang ada di halaman teman-teman, sambil cari-cari makan ya. Nah selanjutnya teman-teman, kita coba buka warna biru ini rumahnya. Ada siapa? Kita buka. Wow, ada warna pink teman-teman. Wow, lucu sekali. Ini ayam bocil warna pink. Yang kedua sudah keluar dari rumah. Warna apa tadi? Warna biru. Bagus bener teman-teman. Warna biru rumah yang kedua. Ada isinya ayam warna pink. Nah, sekarang rumah warna kuning. Ya. Ada siapa? Oh, ada 2 ekor teman-teman. Ada warna biru dan kuning. Tapi yang kuning kenapa nggak keluar? Ayo keluar. Kuning, keluar kuning. Temanku sudah keluar semua itu. Ngapain di dalam? Masa masih tidur? Ayo keluar. Gimana ini? Teman-teman, gimana ini naknya? Dibiarin sama diambil nih. Wah, kok nggak mau keluar ini si kuning. Wah, gimana ini? Wah, ini teman-teman sudah pada keluar semua. Yang kuning masih di dalam, tidak mau keluar. Ayam, panggil tuh temennya yang kuning. Kenapa nggak mau keluar? Ajak dia bermain. Kasihan nanti sendirian di dalam. Kok masih tidur sih? Ini kan sudah pagi cerah. Mestinya sudah bangun. Waktunya bermain. Nah, sekarang warna hijau. Tolong tuh panggil temannya yang warna kuning. Ayo sana panggil. Cepat. Wah, kenapa aku gak mau keluar? Pink, ayo, biru. Panggil tuh temannya yang warna kuning kok gak mau keluar. Kita buka teman-teman. Kita coba. Nah, akhirnya keluar juga. Sudah bangun. Sekarang sudah ada 4. Ada warna biru, ada warna kuning dan pink. Dan yang terakhir tadi warna apa teman-teman? Ayo coba warna hijau. Ya pintar teman-teman. Ada 4 ekor ayam sudah keluar dari rumahnya. Sekarang mereka bermain-main di halaman mencari makanan. Lucu ya. Tuh ayamnya gemuk-gemuk juga teman-teman. Warnanya juga bagus-bagus. Mereka rukun sekali bermain bersama-sama di halaman rumah mereka. Ini ayam bocil warna-warni. Bagus ya teman-teman. Jadi ingin pegang terus teman-teman. Loh, kok ngantuk lagi nih? Kuning, bangun dong. Ya udah, biarin dia bermain dengan teman-temannya lain. Kita coba lagi buka rumah yang warna biru muda. Ini ada siapa di dalam? Tek tok tek, tek tok tek. Ada siapa? Oh, ada burung teman-teman. Ini burung puter. Ada di dalam sekarang. Dia diem aja tuh dengar ayam bermain di luar. Kayaknya nggak mau keluar juga ini. Le, jangan marah dong. Kan saya hanya mau geli-geliin kamu. Nggak apa-apa. Jangan begitu. Ya udah kalau kamu udah mau keluar burung, kamu di dalam saja. Nggak usah marah-marah. Baik teman-teman. Biarkan burung belum ada di dalam rumah. Nah, si ayam-ayam ini bermain di halaman. Kita biarkan saja biar mereka bermain sendiri dengan teman-temannya. Tuh banyak mainannya teman-teman. Ada mobil-mobilan, ada robot. Bolanya juga warna-warni. Nah ini gantian pink yang mengantuk ini. Ini kok masih pada ngantuk sih, gimana nih? Wah. Ayam bocil. Nah tidak apa-apa lah, biarkan mereka bermain. Memang ayam sukanya tidur. Kalau sudah makan tidur, makan tidur. Nah ayam, sekarang ayo bergerak ke rumah burung. Suruh burung keluar tuh biar bermain bersama-sama kalian. Ayo kita ke rumah burung. Biar nanti burungnya siapa tahu mau keluar. Ayo kita ke rumah burung. Kita hampiri. Ya
siapa tahu dia mau keluar teman-teman. Nah begitu dong bermain-main. Om burung keluarlah, hehehe. Kakak burung keluarlah, hehehe. Kami di luar. Kenapa kamu di dalam saja, hehehe? Kok nggak mau keluar, hehehe? Ya udah teman-teman, kalau burungnya nggak mau keluar, sekarang waktunya menangkap ayam. Hehehe. Kita siapkan keranjangnya. Kita tangkap yang warna apa dulu? Kuning. Iya, kena kau. Warna kuning sudah kita tangkap. Hehehe. Waktunya masuk kandang. Hehehe. Di sini aja dulu ya, tunggu temannya. Sekarang yang warna apa teman-teman? Pink ya. Oke. Kena kau yang warna pink. Lucu banget. Wow. Ingin terus memegang ya. Lucu, lembut bulunya. Sekarang yang warna hijau teman-teman. Ayo kita coba tangkap. Iya, kena yang warna hijau teman-teman. Nah, lucu teman-teman. Enak sekali megangnya. Empuk kayak kapas teman-teman. Terakhir yang warna biru kita coba pegang. Iya, kena juga dan tidak sulit teman-teman. Ayo masuk semua. Nah, sekarang sudah ada 4 ekor masuk di keranjang. Sampai di sini dulu ya teman-teman videonya. Sampai jumpa di video ayam bocil selanjutnya. Terima kasih. Wassalamualaikum. Dadah.